Zaj dab neeg, tus ntsuj plig nrog cov niag ntev. Ntev dhau los lawm nyob rau ntawm ib lub zos me me hu ua zos Toj Siab, uas nyob ze ib lub hav zoov tus nti. Qhov hav zoov ntawd muaj npe phem heev, lawv hu nws hu ua hav zoov Chaus Ntuj. Cov neeg laus hauv zos yeej ib txwm qhia tej me nyuam kom tsis txhob nkag mus hauv lub hav zoov ntawd. Tshwj xeeb thaum tsaus ntuj, lawv hais tias nyob hauv qhov chaw ntawd muaj ib tus dab nyob, ib tus dab uas tsis muaj neeg xav ntsib, nws hu ua tus ntsuj plig nrog cov hniav ntev. Zaj dab neeg pib los ntawm ib tus ntxhais hluas hu ua Maim Thoj. Nws yog ib tus ntxhais zoo lus, zoo siab thiab muaj kev hlub rau ntuj qus. Hnub ntawd thaum hnub qub tab tom poob thiab huab cua txias zuj zus, Maim Thoj tau hais rau nws niam tias nws yuav mus nrhiav roj ntsuab nyob tom hav zoov vim nws yawg mob thiab xav tau tshuaj. Maim Thoj tau hais rau niam tias nws yuav mus nrhiav roj ntsuab nyob tom hav zoov vim nws yawg mob thiab xav tau tshuaj los pab. Txawm tias niam nws cem thiab ceeb toom ntau zaug, nws tseem tsiv mus coj ib lub hnab thiab rab riam me mus ncig. Nws tsis paub tias hnub ntawd yog hnub ntuj tsaus tshaj plaws thiab yog hnub uas tus ntsuj plig ntawd tshwm sim txhua 13 xyoos. Nws nkag mus tob tob rau hauv hav zoov kom txog ib qhov chaw ua dej tsis txaws thiab ntoo tsis ya. Qhov ntawd yog lub chaw raug foom, qhov chaw uas tsis muaj suab nrov, tsis muaj pa cua thiab tsis muaj tshav ntuj. Thaum Maim Thoj zaum so, nws hnov ib lub suab nrov nrov zoo li hniav sib txhuam. Thaum nws tig mus ntsia, nws pom ib tug poj ntxoog ntev ntev, tawv qhuav qhuav, hnav ntaub daj, nrog cov plaub hau ntev thiab tsis huv. Nws lub qhov ncauj qhib loj heev thiab muaj cov hniav ntev suav ua ib txoj hlua nws lub qhov muag tob dub thiab khov kho, tsis quaj tsis luag, tsuas yog tuag ntsoov. Maim Thoj tau qw nrov quaj tab sis tsis muaj leej twg hnov. Tus ntsuj plig ntawd tsis tua nws, nws hais lus nrov nrov hais tias, Koj hlub koj tsev neeg heev, cia kuv yuav koj lub cev, kuv yuav pub koj lub zog, koj yawg yuav zoo, tab sis koj yuav nyob nrog kuv mus ib txhis. Tom qab ntawd txhua yam ploj ntais, Maim Thoj tsis rov qab los lawm. Txij hnub ntawd los txhua 13 xyoos, thaum muaj hli tshiab thiab nplooj hmab pib poob, cov neeg hauv zos hnov suab nrov nrov zoo li hniav txhuam ntoo thiab pom ib daim duab, thiab pom ib daim ntaub daj ya los ntawm hav zoov. Cov me nyuam yaus uas tsis mloog lus, lawv mus ua si tom hav zoov ib txhia yeej tsis rov los. Cov laus hais tias tus ntsuj plig ntawd yog Maim Thoj tus ntsuj plig, tab sis nws twb tsis yog tib neeg lawm. Nws twb dhau mus ua tus saib xyuas qhov hav zoov ntawd, nws qhov ncauj yuav qhib mus ib txhis vim nws tos lwm tus los hloov chaw rau nws. Ib tug tshiab uas hlub tsev neeg npaum li